Grabe talaga, mga madi, marisyo an amon fifth anniversary, mga madi, nga gin-celebrate ha Tanauan. Tapos, mga madi, nagpa-pageant pa an aton organizer. Madadi la rumamay, mga madi. Sanglit pa man, mga madi, yubdak niyo kay yana nga adlaw, igpapakita ko yung kaganapan namon hini nga adlaw. Let's go! Hi! Hello, mga madi, mga pare, gud la rumamay pa silang gud nga anuwang. Adi na, mga madi, nag-stop anay kami bago kami, mga madi, lumarga. Kay napalit kami, mga madi, hin usa ka jug nga tuba nga buraghak. Yana kasi nga adlaw, mga madi, ada kay igse-celebrate namon it amon fifth anniversary hit Magtakod family, mga madi, nga gintindog 2020, mga madi. Asya, mga madi, nga Magtakod family kay puros kabayutan it api, usa la it babaye, mga madi, asya nga akon angkas nga anuwang. Andam na gihapon, mga madi, it amon darad-on nga pagkaon tikadto it aton venue, mga masada, kay napalit na la kami, mga madi, hit baga lalag-ukon naton. Duha ka lain, mga madi, it amon baga yana iimnon, pastilan gud nga anuwang, may-ada kami, mga madi, tuba nga buraghak, kan syempre magwa-washing kami, mga madi, hin Red Horse, duha ka case. Thank you so much ngay-an, mga madi, han amon sangkay nga hi Doc from Santa Fe nga nag-sponsor han amon duha ka case nga Red Horse. Kahuman, mga madi, han pira ka minutos nga amon baga biyahe from Dagami tikadi, mga madi, ha Tanauan, ha Frank Seaside Resort, mga madi, finally nakasangpot na kami, mga madi, hin safe. Umulpot na gihapon, mga madi, an amon upod nga nakakotse nga naurhi, mga madi, kay syempre may-ada pa nira ginhapit para makapalit, mga madi, hin mga utensils ngan hin paper plate. Kon nakita kamo, mga madi, may-ada mga designs, mga madi, mga backdrop, mga madi, para it aton yana, siring pa man, fifth anniversary, kay magkakaada niyan, mga madi, Miss Gay. Adi na gihapon, mga madi, it amon manager nga hi Kit Caliera, mga madi, ngan syempre hi Cheska nga di napaunsi nga anuwang. Nadiskarga na gihapon, mga madi, ngatanan an darad-on nga mga pagkaon, mga madi, nga nakasakay ha kotse ni Sir Arman. Alas 3 na, mga madi, han kulop, waray pa kami paningudto, mga mas, kay pagka alas 6 han aga, busy na kami, mga madi, han iba, nagluluto kami liwat ni Sir Arman. Nagpa-reserve kami, mga madi, hin cottage nga diha Tanauan, sanglit pa man, mga madi, waray na kami makapamahaw. It amon pagkaon, mga madi, may-ada kami kaldereta, escabeche, chicken curry, lumpia, ngan syempre, mga mads, sahog nga anuwang. Ngan bago kita, mga madi, makapanlamon, ada kay magse-set up anay kita, mga madi, it aton backdrop kay para, mga madi, mag-picture-picture. Syempre, amo dot Pinoy, mga madi, bago mangaon, magpi-picture-picture anay nga anuwang. Ngan syempre, mga madi, para mahuman, ada kay magbuburublig kita, mga madi. Pero ako, mga madi, waray ak bumulig gud ngada kay syempre, alam an bumulig pa, mga madi, naghuhuruot na. Sakto la gihapon, mga madi, kay gintagan kita ni Lord hin maupay nga panahon yana, pastilan kita daw, mga madi, maping-it-pingitan it sirak. Ada kay diri la kita makarigo kay bangin kita masunog. Bumulig na gihapon, mga madi, manager pag-design. Kay ako, mga madi, di ak maaram, mga madi, mag-design mga sugad hini, mga madi, nga backdrop hit mga event-event, pastilan. Andam na gihapon, mga madi, tulo nga trophy na kun diin swerte it magdadaog, mga madi, niyan, pastilan. Mahusay ngay-an, mga madi, it amon cake kay inspired talaga, mga madi, hit rainbow na kun diin, mga madi, kanan LGBTQIA+ community. Badaw! So, kay syempre, mga madi, puros man kita kabayutan, kinahanglan it aton cake, ada kay kanan LGBT flag, mga madi, an rainbow. Di ba? Mahusay daw an mga madi, ano? Nagsasaramok nga nagkakaransaw na, mga madi, it kabayutan kay pinanggugut-asan na, mga madi, it gutom. Sanglit pa man, mga madi, kahuman an puro picture, manlalamon anay kami kay magutom na. Tungod, mga madi, nga ginlipasan na kami it gutom, sugad ha akon, mga madi, ada kay baga waray na gud gana kumaon, mga madi. Pero kay syempre, mga madi, nag-amot kita, kinahanglan makadasok kita, mga madi, para mabawi gad man, mga madi, an aton 300, pastilan. Kahala, mga madi, pangaon anay kita kay uy, madi, kay an baga natimo-timo na, mga madi, habang nagpipinanlibak. Pastilan Ginoo, di tim simod nga anuwang ka. Kahuman namon, mga madi, pangaon, ada kay adi na nagkaulpot na, mga madi, an amon iba pa nga sangkay, mga madi, kay actually, mga madi, an iba lumanat na la, pero nangamot, mga madi. An iba waray gud maka-attend, mga madi, kay busy. Sugad kan Sir Michael ngan kan Sir Joffel nga waray na, mga madi, makalanat kay Diyos ko Lord, pastilan kay syempre, mga madi, tabis na gihapon, di na hira makalarga, mga madi, kay nahadlok na it biyahe. Upod gihapon, mga madi, untay Sir Tapa or hi Nanay Tapia, mga madi, nag-message hiya akon alas 8, da kay waray ko nakabasa, mga madi, kay busy kami han pamulay ni Sir Arman. Wala na akong gin-upload, mga madi, nga video nga napirdi kami han pamulay ni Sir Arman nga syahan, ada kay han ikaduha, mga madi, nga pamulay ako nagdaog han Q&A kanan science ngan geography. An kaso, mga madi, an prizes, duha it im pagpipilian, 100 ngan im 500, ada kay na ako nahulbot, mga madi, 100 la nga anuwang kanugod. Hini nga oras, mga madi, ada kay syempre nagtatagay-tagay na kami ngan halata man ano kay may-ada disco, sige tam sayaw, mga madi. Ngan syempre, mga madi, kay karisyuhan ini, diri mapaurhi ngan mapaunsi, madi, kay an kinahanglan igwagwag it iya duduha nga bulkan. Balitaw, mga madi, may kasumpay pa nga akon video han akon pagbulig han pageant, kaya naman, let's go!